D'ar 5 a viz Mae 1789 e oe bet digoret ar Stad-Meur e Versailles. Pal ar vodadenn-mañ oa deus diskoulmañ kudennoù arc'hantourel hag e oe e Frañs d'ar mare-mañ. Tcherru eo bet ar brezel Amerika a-benn souten an emsaverion a-enep da Vro-Saoz. E penn-kentañ 1789 e oe bet bodet Frañsizion pemp ur, trede ur, kloer ha noblañs, en o parrezioù evit dilenn o rannaded just hag ivez evit sevel o reier klemm ha dreist-holl ar reier klemm-mañ a c'houlenne kemmañ bras evit Frañs, èl diskar un dreistwirioù, diskar un deog pe en-dra diskar gwirioù un aotrounion. Dipidet bras e oe kannaded an trede ur peogwir ne oe kemennet adreradenn a-bouez ebet get ar roue. Da 20 a viz Seven en em strollañ a reas kannaded un trede ur e sal ar Jeu de Paume hag o doa touet chom eno ken ma ne vez savet ur vonreizh evit Frañs. Mont a reas gete kannaded un urioù arall. Au nom du ciel, qu'est-ce qui se passe? Dites-moi. On nous empêche d'entrer, ordre du roi. C'est un outrage! Au jeu de paume! Oui, il a raison! Au jeu de paume! Allez, assez joué dehors, messieurs! Au vestiaire, messieurs. Bailly, à vous la parole. Silence! Silence! Faisons le serment, ici et maintenant, de ne jamais nous séparer et de nous rassembler partout où les circonstances l'exigent jusqu'à ce que nous ayons donné à la France une constitution. Diviz a reas disklêriañ o strollad èl bodadenn vroadel Vonreizh de la Redée adal bremañ e strollad hollad ar Frañsizion hollad ar vroad. Met ne chomas ket difiñv ar roue Loeiz Wrezek. Skariañ a reas Necker, ministr d'arc'hant, ha eñ eo a-du get un adrerenn evit lakaat un taos da vout paeet get un tri urzh. Lakaat e reas ivez oc'hpenn tra 30 000 soudard tro-dro da Bariz ha da Versailles. Setu perak e oe nereud bras ha fulor bras e oe ar Barizianed goude-se. D'ar 14 a viz Gouere 1789 e voe ur mor a dud é lakaat seziz war kreñvlec'h ar Bastille hag get ar spi kavet armoù e-barzh ar kreñvlec'h-mañ. E Pariz hag en holl gêrioù hag ar rouantelezh oe bet kemeret ar galloud get disparourion ha savet gwardoù broadel. Àr ar maezioù e fin miz Gouere e voe embannet keleier faos ha e voe forbannet e tont get skoazell un noblañsoù. Un hun bras e vez anvet ar prantad-mañ. Mont a rae ar beizanted da tagañ kastelloù o aotrounien. Àr-lerc'h e ya fonnapl an traoù. D'ar 4 a viz Eost 1789 e voe diskaret ar renad kour. De la Redée e voe diskaret dreistwirioù ha gwirioù un aotrounion hag un deog evit un iliz. Tersunad ar lec'h e voe ivez votet get ar vodadenn vroadel disklêriadur Jurioù Mab-den hag ar Reodadad, d'un c'hwec'h warn-ugent a viz Eost. Embannet eo e-barzh ar disklêriadur-mañ ingalded ar jurioù, ar frankizoù pennañ hag e voe berreuzet ivez ar jainerer. Tremen a rae ar mizioù hag e miz Gwennolo miz Serkant 91 e voe savet get ar vodadenn vroadel ar vonreizh c'hall Jeton. Rannet voe ar galloud etre roue ar Frañsizion, Loeiz C'hwezek, ha zalc'he gantañ ar galloud sevenañ hag ar vodadenn dilennet get ar galloud lezennañ. Bourc'hizion voe ul lodenn vras ag ar gannaded ne rentjont fiañs ebet doc'h ar bobl, nemet ar re a baee ar sañs a c'helle mouezhiañ. Ar vouezhadeg doc'h ar sañs 'vez graet anezhi. Tamm-ha-tamm e voe lakaet pennennoù disklêriadur Jurioù Mab-den e pleustr e Frañs. Deut-cheutañ e voe adaozet melestradurer Frañs. Rannet oa bet Frañs e tri departamant ha pevar-ugent hag ar re-se oc'hpenn e voe rannet e distriktoù, kantonioù hag en o fenn kargidi bet dilennet get ar geodediz. A-benn diskoulmañ kudennoù argant a zo war e Frañs e vo tennet ha perc'hennet d'ar Stad douaroù ar c'hloer evit o Juraen. Rar ar geodidi ivez a-benn tailhoù bremañ. Achu eo ar sistem a renad-kozh. War an dachenn ekonomikel ivez e vo tennet ar jurioù maltouterer ivez e diabarzh Frañs. War an dachenn relijiel e voe savet lezenn diazez ar c'hloer a lako teil er rannvroioù da skouer Breizh. Donc rannet voe ar c'hloer etre ar c'hloer suj, donc ar c'hloer suj a dalv ar re o doa touet d'ar vroad, d'al lezenn ha d'ar roue. Hag ivez e oe ar c'hloer didou, donc ar re-se a chome feal d'ar pab hag a nac'he bout dilennet ha gopret get ar vodadenn vroadel Vonreizh. Seblant a rae mont war-raok ar vonarkiezh, met d'un unan warn-ugent a viz Even miz Serkant unnek ha pevar-ugent e terras ar roue hag he familh kuit. Faot a ra dezhañ tizhout Metz hag a zo ur plas milourel. Plas dezhañ a-benn ar fin e adsevel e c'halloud hollveliel get harp ar strolladoù milourel a zo chomet feal dezhañ. Met anavet e voe e verc'hed hag adkaset d'un Tuileries. Adal ar prantad-mañ e lakaas ar Barizianed de Gaulle fiañs eno. Frañs oa an arvar. Ar vodadenn he doa disklêriet ar brezel e miz Ebrel 1792 da Aostria hag a faote dezhi roiñ o frankiz da pobloù an impalaeriezh. Goulenn a reas ar vodadenn tud a-youl vat pa deus zerell d'hor an enebourion, kefredidi an departamantoù a erruas e Pariz evit gwarezañ ar gêr-benn. Èl-se oe ganet Kan brezel ar Rhin, ar Marseillaise, e miz Here 1792 get ar c'habiten Rouget de Lille. Àr-lerc'h-se, d'un dek a viz Eost 1792, àr-lerc'h bout taget ha timoret ar palez en Tuileries get ar sans-culottes hag ar Federidi, e oe harzet Loeiz C'hwezek koñsideret traitour. Goude tagadenn an Tuileries e bod toullbac'het ar roue Loeiz C'hwezek hag he familh hag e bod dilennet ur goñvañsion dre vouezhadeg hollek evit ar baotred. Un daou-warn-ugent a viz Gwengolo 1792 e voe embannet ar Republik Chetan get ar goñvañsion nevez. Diviz a reas ar goñvañsion nevez barnañ Loeiz C'hwezek hag e voe kondaonet d'ar marv ha dibennet da unan warn-ugent a viz Genver 1793. Pa voe lazhet Loeiz C'hwezek e chomas mantret Europa hag ar vro aber. Sevel a reas ar roueed Europa ur c'hengevread evit brezelain a-enep da Frañs. Un emsavadeg ivez a ya da grogañ ivez e Vendée hag e Breizh, ar Chouanerer e vez graet anezhi. Berr ez eus er Goñvañsion nevez dilennet abaoe 1792. Bez' eus daou strollad, ar Girondined, donc ar re-se zo kannaded a zo bet lesanvet èl-se peogwir ar re-se zo e tont ag un departamant la Gironde. Ar perzh zo dollar diàr ar Girondined, ar re-se zo kentoc'h evit difenn penn-en-av 1789 ha ne rant ket fiañs ebet doc'h ar bobl. Hag en tu all ez eus ur strollad arall kannaded anvet ar Venezidi, donc ar re-se zo anvet èl-se peogwir ar re-se zo en em lakaant e penn uhelañ sal ar goñvañsion, setu perak int bet anvet èl-se. Hag un dra bennak da lâr war ar Venezidi, ar re-se zo tostoc'h doc'h ar bobl. Roet voe ar galloud d'ar Venezidi. A-benn talañ doc'h dañjerioù an diabarzh hag an diavaez e savas Koñvañsion ar Venezidi ur c'homite eus salut publik hag a lakaas ar spont bras da ren. Robespierre e oe e penn. Sevel a reas reolennoù krenn. Ur milion a soudarded voe tutet dre aralvedeg veur evit saveteiñ Frañs. Lezenn an dud disfiz arne a aotree da toullbac'hañ an enebourion, èl da skouer e Naoned get Carrier. Ur politikerezh digrestenat e voe renet get ar Venezidi ivez, donc int a lakae un deiziadur nevez da gemer plas kani kristen. D'un dek Thermidor hag ar blead daou, da lâret eo d'un R-ugent a viz Gouere 1774 e voe harzet ha dibennet Robespierre. Etre 1794 ha 1799 e oe ar Republik un directoire lesanvet Republik ar Vourc'hizion. Ur renad bresk ha distabil e oe. Ur stad rivinet get ar brezel a zalc'he, un dienez en abeg da gresk ar prizioù, un torfedoù ivez. Kreñvaat a rae un enebier d'hor renad. Tennañ a reas gounit ur jeneral anvet Napoleon Bonaparte evit gwander ar renad evit kemer ar galloud dre un taol-diskar-stad d'un triwec'h Brumaire nav a viz Kalañ-Gouiañv 1799.